let's go over that line by line. 来週アメリカに入ります。So this one means next week I will go home to America. Now, one thing that is covered in the book is time, references to time in the book. The next section. You'll notice I didn't use me along with 来週. And that's because 来週 is one of the types of words that you do not use me with, that you cannot use me with. はい、とても面白いことを言いました。I found it very interesting because he said, you'll notice I didn't use me along with 来週。はい。アンディさんの文何でしたか？もう一度読んでください、日本語。Okay. Makes a time an activity takes ち place. ょっと待って。Makes a time an activity takes place. Marks play. the time, marks the time. すいませんね、さっき私がタイプしたから。Marks the time and activity takes place. もう本当にタイプがひどすぎる。takes place ですよ、もちろん。Place. はい、来週アメリカに帰りますという文を作りました。はい、アンディさんはこう言いました。今、marks the time の説明をしているのに、来週に2がないことに気がつきましたね。Did you notice?、Did you notice? I didn't use に。はい。どうしてで、来週はタイムじゃないの？どうして2を使ってないの？ということなんですけど、今さっき短く説明してくれたのはこう言いました。来週 is one of the type of words that you do not use に。来週っていうのはね、使わないタイプの時間なんだよ。OK。じゃあ、ゆきこさん、How do you explain? どうして2を使わないの？Maybe not certain time. おお。来週 How can you explain? Try. Try. Okay. So Sunday, Saturday. So maybe certain day. 7時、5時 is certain time. But 来週 is it depend on the situation. OK、わかったよ。じゃあ、アンディさんは次のタイムナウンを使います。それを一緒に確認しましょう。33秒。33分、55秒。いきます。Now, this ni is in reference to time, which is 10月 or October. This e is in reference to going to America. Time. Notice, I have ni and e here. Now, this ni is in reference to 10月にアメリカへ帰ります。Now, notice. 10月にアメリカへ帰ります。10月にアメリカへ帰ります。はい。これはどうですか？ Can you use ni particle here? Okay, 10月にアメリカに帰ります。Yes, correct. いいです。どうしていいの？ Yes. 10月にアメリカに帰ります。10月 is like certain time. Special time. But so 明日とか毎日 is not certain time. It's depend on the day. So different. Okay, good. Thank you for trying. Very good. So, when you can use ni particle, when you cannot use ni particle, you have to know the rule. But Andy-san didn't explain. Andy-san just said, 来週 is not. 来週 is the one of the words you don't use. That he said. And yeah, we need more concrete idea, right? I usually use how this is how I usually explain. ちょっとね、難しい言葉かもしれないけど。temporal noun. Relative temporal noun versus
absolute temporal noun. So 来週 is in the group of relative temporal nouns versus 10月 is a member of absolute temporal nouns group. はい、リラティブ何ですか？リラティブ。親戚。リラティブはね、親戚ね。本当親戚。面白い。確かにリラティブ親戚だわ。親戚なんだけど、親戚だけじゃなくて、相対的なというアジェクティブです。ああ、OK。はい、相対的な。今アブソルート分かりましたね。何ですか？日本語アブソルート。絶対的。はい、そうです。10月というのはもう10月 just marked exact this day, this month of the year and you cannot move. But think about it, 来週 Today, 来週 is like 7 days away, う but ん。next week 来週 becomes further 7 days away. うん。Yes. So the meaning moved according to the context, like always relative. That's う why ん。they are different group. But think about it. What's the absolute temporal noun? Any other absolute temporal noun? Go. 例えば、どんなものがある？ああ、OK。relative temporal noun? リラティブでもいいし、アブソルートでもいいよ。どっちから行くの？あ、いいです。いや、行きます。行くんですけど、質問がありますって言ってる人があ、本当？い読ますけど、んで読んで。ちょっと待って。でも先生、I have a question って書いてるだうん、けか読んでな。読んで。ああ、あ、そういうことか。only、それああ、だ OK。け。それだけなんだね。OK。王様さん、please type a question here。ありがとう。OK。じゃあ、ゆきこさん、教えてください。リラティブテンポラナウン、例えばどんなものがリラティブテンポラナウンですか？はい。あ、そうですね。毎日毎日、そうだね。毎日 doesn't tell anything, right? Any absolute day or time. OK、次。うん。あとは、来週、先週、先週。Today。来月、あとで今日、今日。明日、明日もそうだよ。あと、来月、今年、今年。うん。This year always move. はい、分かってきましたね。はい、relative temporal noun. You don't need use ni particle. Beautiful. あと、で、毎晩、毎晩、はい、毎日と似てますね。毎日、毎晩、毎朝、全部 relative temporal noun です。はい、次、absolute temporal noun お願いします。どうぞ。何時に、10時に、10時。うん、もちろん10月もあるから8月もあります。それからうん、10月、うん、なんだろう。2023年あー2023年にに日本に行きます。うん。はい。Yes. So absolute temporal noun. You just said one more earlier. I remember. OK。なんだろう。that's all. 曜日で日曜日。あ、そう言った。Okay, I like your choice. By the way, so 34分22秒に例文があるからいきます。In October, also is month. In October, this eh is like a eh. Really? Really? I'm gonna do that too. Type of thing. Or oh, I'll also go to America. Sort of a
アメリカで何をしますか? This is just a simple question sentence. アメリカで What are you going to do in America? So this day could be translated usually as at or in. It means what, 何? What are you going to Oh do? my gosh. And we covered today. There's no temporal noun, sorry. I was looking for 日曜日 sentence, but it was not. アメリカで何をしますか doesn't have any temporal noun. じゃあこれだね。ここから行きましょう。すみませんね。So, to reference time in Japanese, for days of the week, and for numerical time expressions like shichichi or nanaji, if you want to sound like a really, really older Japanese man, you need to use ni, the ni particle after them. For example, we take the time plus ni plus a verb. So, we'll use our examples from earlier. 7時にコーヒーを飲みます. You need to have that ni if you're using time. You can't say 7時コーヒーを飲みます. Doesn't sound right. This is one of those cases where you cannot drop the particle. You must keep it there. 7時にコーヒーを飲みます. For days of the week, we also use the ni particle. 日曜日にテレビを見ます. I will or do watch TV on Sunday. 日曜日にテレビを見ます. For words like today, tomorrow, etc., or for regular intervals like every day, or for when, we do not use ni. You cannot use ni. For today, 今日, tomorrow, 明日, regular intervals, every day, 毎日, or when, いつ, no ni. So we have I cannot hear. Hold on. What's happening? Did you hear? Can you hear? 聞こえますか？OK 聞こえますか？ OK 聞こえてます。OK はい、 OK 大丈夫。今アンディさんの動画見てます。アンディさんの動画、ちょっともう一回ちょっと少し私聞こえなかったから戻ります。毎日コーヒーを飲みます。毎日コーヒーを飲みます。I will drink coffee every day, or I do drink coffee every day. 毎日コーヒーを飲みます. So notice you don't have a ni particle. It doesn't take a ni particle. The next one is 今日はテレビを見ます. 今日はテレビを見ます。今日テレビを見ます. We actually cover at the end of the lesson. Doesn't take. For times of day, like morning or evening, 朝、午後, stuff like that. But for the weekend, 週末, you can use ni, but you don't have to. It's optional. Ni will make it more forceful, more emphasized. So times ni plus ni plus verb. But the ni is optional. So, 朝にコーヒーを飲みます. I will drink coffee in the morning. Did you notice that he said 朝にコーヒーを飲みます the explanation he said なんて言ったかな I heard the word of emphasis. Did you get? Okay, what does it mean? 朝にコーヒーを飲みます。朝コーヒーを飲みます。朝にコーヒーを飲みます。I can't catch it. Okay, so he said time of day, weekend, ni is optional. That's he said. Ni is optional. Okay. So, ni is optional. So, what does it mean? Optional? So, つけてもいいし、つけなくてもいい。素晴らしい。つけてもいいし、つけなくてもいい。Yes. So how to say it in English? I don't know. つけてもいいし、つけなくてもいい。I know. I don't. So you don't have to put. You can put on. Or you can put on. You don't have to put on. Okay. つけてもいい。You can. つけられますよ。You can put on. Or you don't have to put on. つけなくてもいい。Okay, then, this is really interesting topic. Oh my gosh. Like, he said optional. 例えば週末はオプショナルだよって言ったね。それから、times of the day. 多分朝、昼、
夜。はい。OK、じゃあコーヒーを飲みますで今日。週末、コーヒーを飲みます。See? You don't need any particle、週末コーヒーを飲みます。はい、じゃあ朝を使ってください。朝、コーヒーを飲みます。朝、コーヒーを飲みます。So, do you need any? Or not? 朝にコーヒーを飲む。そう、both okay。Both okay。はい、昼は、昼にコーヒーを飲みます。昼、コーヒーを飲みます。both okay。Yeah, he only just mentioned optional, but I think that if you want to emphasize exactly the time, you use ni. No. Do you drink coffee evening? 夕方コーヒー飲む No. 朝にコーヒーを飲みます。Of course, you want to emphasize when is the correct time to drink. Otherwise, we don't put ni. 朝コーヒーを飲みます。Yeah, because if we put ni without reason, that it means it gives unnecessary emphasis on asa. So, if you are talking about your habit to drink coffee, then you just say, 朝コーヒーを飲みます。If it's the focus is more on コーヒーを飲む, then you don't put ni there. 昼、コーヒーを飲みます。Because hiru is not important information there. コーヒーを飲む is the important information that you don't put ni in the hiru. Same as 曜日. This is my opinion. This is different opinion as Andy-san and Yukiko-san. Andy-san, Yukiko-san is same place. Andy-san, Yukiko-san said 日曜日 is absolute time. But I think day of the week is every week comes. So it means we cannot catch forever relative temporal noun. For example, 日曜日テニスをします。It's fine, right? Do you need to say 日曜日にテニスをします? Think about it. 日曜日テニスをします。日曜日にテニスをします。そう、いつテニスしますか？日曜日にテニスします。Exactly. You wanna respond the time as an answer, then for the first time you're gonna say に。日曜日にテニスをします。毎日じゃないです。日曜日にテニスをします。However, if you just want to describe your habits, what you do, then you say, 日曜日テニスをします。Okay. So, 日曜日テニスをします。I would like to exclude 日曜日 from here, and rather I want to put 日曜日 here. All the 曜日. And it's a really difficult point, and Genki didn't mention it here. Optional emphasis ni particle. It's really challenging in this particular time. They have to say this as well. This is lesson 3. And they don't want to say. Probably. That's I guess. はい。濃いな。日曜日にテニスをします。is emphasis. Okay, here's the thing. It's very funny. 毎日テニスをします。今日テニスをします。明日テニスをします。Then, Azumi, do you need any particle to emphasis 今日は明日は毎日 No, I don't. そう、毎日先週、今日、明日、今年に。Probably, even if you wanna emphasize, you don't use ni, right? Yeah, you don't use ni. But 日曜日 is one of them. In order to emphasize, we put ni. That's a difference. But otherwise, I usually don't put ni. If I don't need to emphasize the time. 土曜日。水曜日ストリーミングをします。何曜日ですか？いや、水曜日です。水曜日に見てください。
And absolute temporal noun, you always need a ni particle. 10月。でも、for example, in a document or written language, actually people sometimes omit に。2023年、アメリカに行きます。Yes, yes. 8月、アメリカに行きます。However, we probably not say 10時、アメリカに行きます。yes. But still, 8月アメリカに行きます。We interpret に particle is omitted, right? 省略ですよね。So technically it is supposed to be there, but you want to make some like poetic, literary like connotation that you just omit, drop. But 10時 you can't. 10時に来てください。10時 you really need に。Okay, so in his sentence he said 週末テレビを見ます。朝にコーヒーを飲みます。And something he used what particle? Remember? What particle? 今日はテレビを見ます。今日はテレビを見ます。Okay. Let's say 今日はテニスをします。Okay, did you notice this what particle's job? 何? What marks topic? Usually, what particles marks topic, but in this case, this is emphasis 今日。今日はテニスをします。昨日はしませんでした。明日もしません。今日はでもテニスをします。今日はテニスをします。So, you see a little bit like a confusing point here is some nouns used what particle for emphasis. Another noun usually is ni particle. However, 日曜日はテニスをします also works, right? 日曜日はテニスをします。明日はテニスをします。10時はテニスをします。Does it work? 10時はテニスをします。No. 8月はテニスをします。No. 8月はテニスをします。いけるか。Probably. 8月はテニスをします。テニスをします。2023年はテニスをします。いける。I think o'clock is really, really peculiar position. Like time. O'clock. So peculiar position. Maybe. I think so. So if you explain Wednesday, Monday,なんていうのかな。You can drop に。Yeah. So 日曜日。Yeah. So if you want to emphasize ni particle is the closest option you can pick. So that's why 日曜日にテニスをします。8月にテニス、okay, 8月 is always you can put though. Yeah, 日曜日にテニスをします。曜日 takes ni particle. However, 今日 cannot take ni particle. 今日 is really, really different deal. And 今日 only takes what particle to emphasize. 今日はテニスをします。明日はしません。But it doesn't mean 日曜日 cannot take what particle. 日曜日も使っていいね。日曜日はテニスをします。月曜日はしません。So, what I want to say, what I want to emphasize here is 曜日 is emphasis and 曜日 is here relative temporal noun, and you don't have to feel obliged to put ni particle in the end of 曜日 because it means your sentence is gonna become always put emphasis on 曜日。For example, 日曜日、日本語を勉強します。日曜日に日本語を勉強します。Meaning same, but there is the difference where emphasis put on or not. That's my feeling.
もう一回言ってください。Please tell me again. 日曜日にうん日本語を勉強しますと、うん日曜日日本語を勉強します。うん They sound a little bit different. うん Do they? うんそうでしょ。うんうん。で、ディファレンスがあるっていうことは、違いがあるっていうことは、にパーティコに意味があるから違いがある。つまり違いがある。つまりにパーティコっていうのはエンファシスだから。だって10時テニスをします versus 10時にテニスをします。This is a different pair. 10時テニスをします is just incomplete sentence. Incorrect sentence. 10時テニスをします。10時にテニスをします。10時テニスをします。10時ただいまにテニスをします is correct sentence. And 10時テニスをします is just incorrect. うん10時はテニスをします。10時はテニスをします is also weird too. 10時はテニスあー OK 10時テニスをします。just incorrect. 10時テニスをします We 10時に can't say that. そうですよね。10時にテニスをします。This is correct sentence. You're gonna get corrected. これを言ったらね。はい。という深いトピックだったと思います。はい。10時テニスをします。言いません。10時にテニスをします。言います。はい。10時はテニスをします。also 言いません。Probably incorrect. You're gonna get corrected. はい。というわけで、朝にコーヒーを飲みます。Same. 朝にコーヒーを飲みます。It's just you are emphasizing this time is the time I drink coffee. 朝にコーヒーを飲みます。あ、実は夜にコーヒーを飲むんです。私夜にコーヒーを飲みます。You put emphasis on there. That's a new particle. But, okay. So, think about this whole stuff here. What happening, and when thinking about how to explain about like these particles usage, now I feel like probably we should change this explanation. Ni particle marks the time an activity takes place. But probably instead we should just say ni particle marks time, month, year. That's much simpler, isn't it? Because you learn this ni particle marks the time, and your teacher would say, oh, 今日 doesn't put ni, oh, 明日 doesn't put ni, oh, 来週 doesn't put ni. Hey, a lot of time you don't need to put ni. Even 日曜日 Azumi said that, oh, you don't need to put ni. If so, instead of saying mark the time, why don't you just use mark o'clock? o'clock が出ない。オクロックが出ないね。私のキーボードちょっとヨーロッパ仕様だからオクロックが出ない。まず、いい。こう言った方が分かりやすいんじゃないって思ったっていう話。マークスオクロック。OK。確かに。オクロックだね。そう。10時、10月、2010年にを使います。でも、明日には使わない。今日も使わない。日曜日も使わなくていい。というところで、一回パーティコを終了しましょうね。長かった。この後8個目のね、トピック。8個目のトピックに実は more about what particle。what particle のことをちょっと説明するんだけど、今日はそれを先に説明したんだけど、実はみんな2は使っちゃダメって思ってるから、今日とか明日に2を使わない。今日に明日にっていうのは使わない
使わないんだけど、よくはを使いますね。皆さん。今日は、明日は、そうね。unnecessarily。で、じゃあどうしてっていうと、結局最初から時間にパーティクルをつけるっていうのがもう刷り込まれてるから、時間、どんな It is like people believe that any element has to be followed by particles. That's why they cannot stop putting particle after noun. So it is really, probably it's very beneficial for learners that any particle don't have to be followed by particle. Its particular particle has to be followed by particle. 例えば subject has to be followed by particle 私は例えば object has to be followed by particle if it's object コーヒーを飲みますビールを飲みませんテニスをします and the place action takes place Oh, you have to be followed by particle. You have to put the particle. 家でコーヒーを飲みます。会社でコーヒーを飲みません。学校で勉強します。家で勉強しません。And o'clock time here. You put the particle. 7時に起きます。11時に寝ます、8月に JLPT を受けます2024年に日本に行きます That's what I thought because some elements of the sentence actually do not need particles which are usually considered as adverb adverb do not need particle例えば、ゆっくり食べてね。ゆっくり doesn't need particle. Yes. 3人呼んでください。3人 is amount. Doesn't need particle. 3人 is actually already emphasized implies people. That's why people is omitted. So, what is object is 人を3人呼んでください。So, 人 marked by all particle, but 3人 is just an amount that do not need particle. So, in this sense, I think it is challenging how to cultivate this sense. Because at this point, I see that learners have this idea about any word should be followed by particles. What do you think?